иахьа ҳаззааҭгыло азҵаара абас иҟоуп: аԥсуара адоуҳатә ахыҵхырҭа азы. Цира Смаил-иԥҳа Габниа, афольклорист, аԥсуа фольклори аԥсуа арфаристикеи рмифологиеи аспециалист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ еиҳабы, афольклор аҟәша анапхгаҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцент. Диит Гәдоуҭа араион, Џьырхәа ақыҭан, август 8, 1960 шықәсазы. Диплом ҟаԥшьыла далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт. 1983 шықәсазы дҭалеит Асовет Еидгыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адунеитә литература аинститут, СССР жәлар рфольклор азанааҭ ала. 1987 шықәса рзы Цира Габниа аԥсуа афористика ажанр ала акандидаттә диссертациа лыхьчеит. Иара убри ашықәсан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор ҟәша анаукатә усзуҩ еиҳабыс аусура далагеит. 1994 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥылгоит аԥсуа фольклори алитературеи рзы азеиԥши иҷыдоуи акурсқәа. 1996 шықәса инаркны 2000 шықәсанӡа афольклортә лабораториа анапхгара азылуан. 2004 шықәсазы Цира Смаил-иԥҳа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор аҟәша еиҳабыс дҟаҵан. Убри ашықәсан аинститут аҩныҵҟа алитературеи афольклори рзы адиссертациатә хеилак алахәылас дҟалоит. Аҵарауаҩ лнапы иҵылххьеит аԥсуа фольклор ажанр маҷқәа рыҭҵааразы раԥхьатәи амонографиеи аԥсуа мифқәеи алегендақәеи реизга раԥхьатәи академиатә ҭыжьымҭеи. Лара дравторуп аԥсуа мифологиаҿы акрызҵазкуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа жәпакы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аус луан Кавказ ажәларқәа рконфедерациаҿы корреспондентс. Ари атема адунеи зегьы аҿы афилософцәа, абызшәаҭҵаҩцәа, амифологцәа, аԥсихологцәа уҳәа зегьы аинтерес дуӡӡа рымоуп, жәаҳәарада, ари атема. Аха ҳара иахьа раԥхьанатәгьы иазгәаҳҭарц сҭахуп, ҳаззааҭгыло амифолог, алитератор рыблала амифологиаҿы ишыҟоу ари атема ишаарԥшу, насгьы амифологиеи аҭоурыхи реидҳәалашьа анаԥшьны. Ҳара иаҳҳәеит атермин апокалипсис. Иаразнак зегьы иазгәашәеит ҳәа сгәы иаанагоит, ари атема, ҳәарада, аԥсуа бызшәа иатәӡам. Хәыҷык ҳазааҭгылароуп, хымԥада, иаҵанакуеи ари атермин, ҳара ҩнуҵҟала дыррала ҳазыҟаҵазаргьы, даҽазныкгьы ҳазааҭгылароуп. Атермин апокалипсис абырзен бызшәаҟнытә иаауеит, иара аҵакы ҳҳәап, ажәа иаҵанакуа адагьы, иара ахаҭажәа алингвисттә абызшәатә еилкаара адагьы иара аҵакы. Уи иаҵанакуа убри иоуп, иаҳҳәап, ахлымӡаах, атрагедиа дуӡӡа аҟалара, агәҽанҵара, убри азы адырра аиура ауп иаҵанакуа. Иҳәатәуп, ари атермин зҿы иҿиаз абырзенцәа шракәугьы, ажәларқәа ирацәаӡаны, иара иеиԥшу, урысшәала иуҳәозар, аналог, иара иашьашәлоу атерминқәа змоу рацәаҩуп ҳәа. Убарҭ ажәларқәа рыгәҭа игылоуп, хымԥада, аԥсуа жәларгьы. Аԥсуа жәлар аԥсуа бызшәаҿы ари иашьашәалоу, иара ишьҭнахуа аилкаара шьҭызхуа акы амацарагьы акәӡам, иҟоуп ҩба-хԥа термин. Ари атерминқәа рыҩнуҵаҟа иҟоуп зынӡа иаԥсуоу аԥсуа бызшәаҿы аҿиара зауз, иаҳҳәап, ахлымӡаах аҟалара, еиҳагьы иаԥсуоуп ҳәа сгәы иаанагоит адунеи ааҳәра, иҟоуп иара убасгьы даҽа бызшәак аҟнытә иаланагалаз акаамеҭ. Арҭ рызегьы ҵакыла ирҳәо акоуп ахлымӡаах, адунеи ааҳәра, атрагедиа дуӡӡа аҟалара. Нас абри аҩыза атермин аԥсуа бызшәаҿы ианыҟала, ҳара, хымԥада, иаҳәо убри иоуп, жәаҳәарада, атермин аныҟала, иара абри атермин, иара абызшәагьы иатәны ианыҟала, хымԥада, иара абызшәа змоу, абызшәа зырҿио иныҟәызго ажәлар рыԥсҭазаараҿы иҟалаз ахҭыс иадҳәаламзар зыҟалаӡом. Уи иадҳәаланы иҟоуп азоуп иаргьы ҿиара заиуз. Шәара ишәҳәар ҟалоит, аха иҟами, иара апокалипсисгьы ҳҳәоит, акаамеҭгьы ҳҳәоит, аха уи иаҵанакуа убри ауп, уи анаука аҿиара иатәызар ҟалоит, иара убасгьы ҳара иаҳҳәеит, ажәлар, дара аԥсуа жәлар рҿы ахҭыс иҟалаз ауп изыдҳәалоу, аха уи иаҵанакӡом аԥсуа жәлар рҿы уи ахҭысгьы ҟаланы, аха даҽа уи азы адырра рыманы, уи азы иакымкәа аҳәамҭақәа аԥырҵаны, аха дара егьырҭ адунеи ажәларқәа рҿынтәи дырракгьы ҳәамҭакгьы рмоуӡеит ҳәа. Иҟоуп, ижәдыруеит абри аҩыза атеориа, урысшәала иҳәозар, теориа заимствования, аимадара. Убри аимадара хымԥада араҟагьы иҟоуп, уи алада ҳлекциаҿы ишәаҳауеит. Абарҭ рыҩеилкааракгьы ыҟоуп жәаҳәарада. Уи иаҵанакуазеи? Иҟоуп Аԥсны иҿиаз ахҭыс иадҳәалоу аҳәамҭақәа, иҟоуп аԥсуаа ирыдыркылаз даҽа милаҭк, даҽа жәларык рҿынтәи рхы иамардаз, дара рҿы аҿиара зауз ирыдыркылаз аҳәамҭақәагьы ҳәа. Абраҟа иҳамҳәар ҟалаӡом аҭоурых аҭыԥгьы. Избан акәзар, шәара ижәдыруеит, адунеи аҿы иҿианы иҟоу, ирацәаӡаны ажәларқәеи, амилаҭқәеи, адгьылқәеи, атәылақәеи рҿы иуԥылоит, иара атермингьы еиуеиԥшым абызшәақәа рыла аӡхыҵра дуӡӡа ҳәа. Аӡхыҵра дуӡӡа, уригьы зыдҳәалоу ҳара хыхь еиқәаҳԥхьаӡаз атерминқәа роуп. Абраҟа маҷк иазааҭгылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, атрагедиа дуӡӡа, ахлымӡаах, адунеи аҳәра, убри зыдҳәалоуи, ишԥаҟалои убри? Иаҳҳәап, аԥсуа жәлар ижәытәӡоу жәларуп ҳҳәоит ҳара, иагьиашоуп ҳәарада, аха уи ажәларқәа зегьы рымацара ракәӡам, адунеи аҿы ауаҩытәыҩса дықәнаҵы, иқәзаара, иҵегьы ҳәаа ԥкымкәа анцәа иҟаиҵааит, аха данықәу ихы иаимҭар ҟалаӡом азҵаара, адунеи аҿы ахлымӡаахқәа ҟалозар, адунеи аҳәрақәа ҟалозар, уи дара аԥсуаа рфилософиатә хәыцраҿгьы иҟоуп, иҟалозар, изыхҟьозеи убри? Ауаҩытәыҩса еснагь уи азҵаара ихы иаиҭоит ҳәарада. Ари еиԥш иҟоу атрагедиа ҟалозар, ҳара ҳаума изхароу? Аԥсабара аума? Мамзаргьы аԥсабареи ҳареи ҳаизыҟазаашьоума изхароу? Уи ганкахьала, ҩбагьы, аԥсабареи сареи ҳаизыҟазаашьоума изхароу? Ахԥагьы, сара исылшоз ыҟазма убри аҩыза ахлымӡаах ҟамларц азы, убри аҩыза атрагедиа дуӡӡа аԥырҟәҟәаараҿы ҳәа, хымԥада ауаҩытәыҩса еснагь ихы иаиҭо зҵаароуп. Аԥсуаа рфилософиатә хәыцраҿы иҟоуп, иагьырҳәоит иахьа, уи изныкымкәа ара афольклор ҭызҵаауа рацәаҩны итәоуп, ахәыҷқәа, астудентцәагьы ижәдыруеит, изныкымкәа ҳанырцәажәо, еснагь дара ргәалашәараҿы иҟоу ҳзеиҭарҳәоит, иара убасгьы ԥхьаҟа иҟаларц зылшо ҳәа ирымоу агәаанагара. Зегьы раԥхьа иргыланы аԥсуаа ирҳәоит, адунеи ҩынтә аҽаԥсаххьеит ҳәа, зны мцала, уи ҳара иадаҳҳәалоит аҵанаа ирыдҳәалоу аҳәамҭақәа, убырҭ шаҳаҭра руеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, аҩбатәи аӡхыҵра ду, акаамеҭ адунеи аҿы ауаатәыҩса рықәӡаара аҟынӡа иназгаз атрагедиа ду ауп ҳәа. Аха уаҟа иаангылома ажәлар рхәыцра? Мап, аԥсуа жәлар убас еиҭаирҳәоит, иҟалараны иҟоу ахԥатәи адунеи зегьы иқәу аԥсҭазаара иҟалару, иҟамлару ҳәа ауаҩы дазхәыцратә еиԥш иҟоу атрагедиа дуӡӡа ҳаԥхьаҟа ишьҭазаргьы ҟалоит ҳәа. Уи хымԥада гәҽанҵароуп, ауаҩы дзызхәыцша, ауаҩытәыҩса зызхәыцша акоуп. Ус анакәха, ҳара иаҳҳәеит, ҳара иахьа абарҭ аихшарақәа рыҟнытәи ҳазааҭгылар ҳҭахуп аҩбатәи. Избан акәзар, аамҭа иаҳмаҷ алекциа, уи даҽазны лекциак иазаҳгар ҟалоит, аҵанаа ирыдҳәалоу, мцала адунеи аҽанаԥсахыз атәы, ҳара аԥсуаа аҵанаа рҳәамҭақәа рыла иҳамоу, аха иахьа ҳазааҭгылар ҳҭахуп абри атрагедиа дуӡӡа ӡылатәи, избан акәзар, уи амҽхак даараӡагьы иҭбаауп, аиҿырԥшрақәа рацәаны иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит аҟнытәи. Ари ҳалацәажәара азыҳәан ус анакәха, аԥсуаа ргәалашәараҿы изыҟоуи изынхеи, изыҟоугьы изынхазгьы дара ирыхҭысыз, дара ирхыргаз акоуп. Акы дара ргәалашәараҿы инхеит, избан акәзар, ҭоурыхтә гәалашәара ҳәа иҟоуп. Избан акәзар, агенетика аҟынӡа инеины иҟоуп уи, аҭоурыхтә гәалашәараҿы иҟоуп, избан акәзар, дара рхаҭақәа ирхыргеит азы. Ҩбагьы еиҵагылоу ԥхьаҟа ҳабиԥара аҿар еиҵагылоу рзыҳәаны, убри, ишԥасҳәари, лабжьагак ала аҳасабала, насгьы ааӡаратә ҵакы амангьы, ажәлар убыс рҿаԥхьа иқәдыргылоит убри аҩыза, убри азоуп даргьы еиқәырханы изаарго, абри азы ҳара иаҳхаагазар, ҳабиԥара еиҵагылоу рҿы ҳара ак ҳагхазар, ҳара ҳауашәыррақәа, ҳара ак ҳагхақәа дара еиҭарымҳәааит ҳәа агәҽанызаара, агәҽанҵара ҳарҭарц азыҳәан. Ус анакәха, араҟа ицәымҵыр ҟалаӡом аҭоурых. Иҟоума нас аҭоурых аҿы, аҭоурых адаҟьақәа рҿы, аԥсуа ҭоурыхҭҵаара амацаратә акәӡам араҟа исҳәо, адунеи зегьы аҭоурых ҭызҵаауа аҭоурыхҭҵааҩцәа зныкыр ирҳәахьоума абри Аԥсны ааигәа-сигәа иҟоу, сара макьана аԥсуаа ртәы сазааҭгылаӡом, ааигәа-сигәа абри аҩыза атрагедиа дуӡӡа шыҟалаз агәра ҳгаратәы зҳәо ҭоурыхтә ҳәамҭақәак ҳәа? Хымԥада иҟоуп. Шәара ижәдыруеит, иҟоуп аҭоурых, Ҭырқәтәылатәи ареспублика. Убраҟа иҟоуп амшынҭҵааратә институт. Амшынҭҵааратә институт, убраҟа аус луеит Седа Окаи захьӡу аҵарауаҩ. Уи лара хықәкыла океанологуп, океанқәа ҭызҵаауа ԥҳәыс ҭҵаарадырҩуп. Убри 2002 шықәса инаркны 2007 шықәсаанӡа афранцыз мшынҭҵааҩцәеи лареи реимадарала имҩаԥыргон дара рааигәа иҟоу Амшын Еиқәа аганаҿы аҭҵаарадыррақәа амшын аҵа. Убарҭ имҩаԥыргоз аҭҵаарақәа ирылҵшәаны, нас дара аконференциа еиҿыркаауеит, убраҟа иҟарҵаз алкаақәа ҩба абраҟа рыӡбахә сҳәар сҭахуп. Акы, убыс илҳәоит лара лажәахә аҿы, ҳара иҟаҳҵаз аҭҵаарадырра иаҳнарбеит адунеи зегь аҿы еицырдыруаны иҟоу адунеи зегьтәи аӡхыҵра, урысшәала иаҳҳәозар, всемирный потоп, абри ииашаҵәҟьаны аҭоурых ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы ишыҟаҵәҟьаз. Убри ишыҟаҵәҟьаз ҳнарбеит ҳара имҩаԥаагаз аҭҵаара. Акы усҟан уи ҟалеит ҳәа ҳара ҳгәы иаанагоит, ари гипотезуп, аха ишыжәдыруа еиԥш, уи еснагь иҟазароуп. Ҳара ҳгәаанагарала, 6000, 8000 шықәса рышьҭахь убри иҟан аӡхыҵра дуӡӡа, лҳәоит лара. Убри аӡхыҵра зыхҟьаз аҵааршәу ҿыгҳара дула иҟаз аӡҭра ианалага, амшынқәа зегьы хымԥада ирызҳаит. Убысҟан, урысшәала исҳәоит, Средиземное море, ԥсышәала еиҭаагозар, ну, сара иахьынӡасылшоз ала исҳәо, иахьынӡасылшо ала исҳәоит, адгьылбжьаратә мшын ҳәа ҳҳәозар, убри амшын убысҟан иазҳаит акырӡа. Акырӡа иазҳан, амчхара убранӡа идухеит, лҳәоит лара. Усҟан Босфор дгьылны иҟан, насгьы адамбак изаҩызан аҿаԥхьа иҟаз иажәлоит, убри еиҟәжәаны аӡы цәқәырԥа идәықәлаз, убыс ҿырԥшыс иаалгоит лара, Ниагартәи аӡхыҽҽа амчхара аасҭа 200-нтәи еиҳан ҳәа. Убри 200-нтәи еиҳаз аӡхыҽҽа иҭҟьаны, убри иахьтәаз иҳауеит Амшын Еиқәа ҳәа. Лара илҳәоит, уи ҳазҳәаз, адыррақәа ҳазҭаз аилкаарақәа амшын аҵаҿ имҩаԥаҳгаз аҭҵаарадыррақәа роуп ҳәа. Акы, лара илҳәоит, ари аҭоурых адаҟьақәа ишрықәшәо ахҭыс, ҩбагьы ҳара ҳзы уи иаҵанакуазеи? Ҳара ҳзы иаҵанакуа убри ауп, убраҟа лара илҳәоит ажәак, акы Амшын Еиқәа ҳҿаԥхьа иҟоуп. Ҩбагьы, убраҟа убас иҳәоуп, Амшын Еиқәа убраанӡа иӡҭачны иҟан, рацәак иҵаамыз, ҵара змамыз, аха убри аӡы аӡхыҵра ду иҟаз ала 110 метр иазҳаит ҳәа. Уаанӡа иара хәыҷын, иӡҭачны иҟан. Уи аӡҭачы иазку аҳәамҭақәа ҳара аԥсуаа рҿы ирацәаӡаны иҳамам. Убри илҳәазгьы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит аҭоурых ашьақәырӷәӷәаразы, иара насгьы уи еиԥш иҟоу аԥсуаа рҿы иҳамоу амифтә ҳәамҭақәа даҽазныкгьы ишьақәзырӷәӷәо акоуп ҳәа. Уи акы, ҩбагьы абраҟа имҳәакәа ҳзавсуам, избанзар ҳара иаҳагьы аинтерес иҳамоу, хымԥада, амифологиеи аҭоурыхи дара еимадоуп, аха ҳара еиҳараӡакгьы иаҳаԥшаауа ҳзышьҭоу амифологиаҿы иарбану ҭоурых хҵәахақәа, иарбану ҭоурыхқәа иагәылаҵәаху ҳәоуп. Убыс анаҳҳәо, амифологцәагь даҽазнык ҳрызхьаԥшроуп. Абраҟа иаамгакәа ҳзавсуам, убыс амифолог ҭҵааҩ ду Ленорман ҳәа иҟоу ииҳәазгьы. Уи сара ишәсырбоит, абри ашәҟәы ааигәа иҭыҵыз. Иахьӡуп иара «Атлантида. Мир до потопа. Игнатиус Доннелли». ҳәа итәоуп. Абри ашәҟәы хазына аҿы еизгоуп адунеи зегьы, абри аӡхыҵра ду иҟаз иазку адунеи ажәларқәа зегьы рҿы иҟоу аҳәамҭақәа рацәаӡаны. Убри аԥхьажәаҿы зыӡбахә сымоу аҵарауаҩ убыс иҳәоит. Уи дара хықәкыла еиҳараӡакгьы аинтерес ирымоу Атлантидоуп, уи аҭоурых ара рацәаны салалаӡом, избан акәзар, уигьы иара аӡхыҵра ду иадҳәалоуп, аӡра, аҟазаара уҳәа. Убри инадҳәаланы убыс иҳәоит. Ииашаны иахьа аҭоурых иаҳнарбоит, иҳәоит иара, абри аҩыза ахҭыс шыҟаз, абри аҩыза ахҭыс иҟаз алахәын, иҳәоит иара, акырӡа ижәытәӡоу ажәларқәа, ижәытәӡоу ацивилизациа змаз, еиқәиԥхьаӡоит абраҟа ариа, аиндоевропееццәа, ахԥатәи асемитцәа, абарҭ ах еиднакыло ажәларқәа рызегь, арасақәа ҳҳәозар, абарҭ рызегь, иҳәоит иара, убысҟан еиҿымҵӡацызт, зегьы жәларыкны иҟан, абри адунеи зегьтәи аӡхыҵра аныҟала, убри нахыс ауп дара реихшара адунеи зегьы иԥсаҟьаны ралалара аныҟала ҳәа. Уи изырҳәазгьы ҳҳәароуп хымԥада, избан иара абарҭ арасақәа рыхԥагьы иаҳа изаликааз? Избан акәзар, абарҭ аҳәамҭақәа, ҳара иаҳҳәеит амифологиаҿгьы аҭоурых рацәоуп ҳәа, абарҭ аҳәамҭақәа змоу ажәларқәа абарҭ рхылҵшьҭрақәа роуп. Уи акы, ҩбагьы измамда, урҭ аҿиара рымаӡам Америка, Китай реиԥш иҟоу атәылақәа рҿы, Океаниаҿгьы абраҟа урҭ аҿиара рымаӡам. Уаҟа зынӡа аӡхыҵра иатәу ҳәамҭа ыҟаӡам ҳәа сҳәаӡом, аха аҭҵаарадырҩыс излазгәарҭо ала, урҭ ирымоу аҳәамҭақәа абри хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз ажәларқәа рҿынтә иргаз ирымаданы, дара зеиҭаҳәара иалагаз, даҽа культурак аҿынтә ирыдыркылаз акоуп. Ирымаӡам иара убасгьы анегрцәа, Африка инхо анегрцәа уи аҩыза аҳәамҭа зынӡаскгьы ирымаӡам. Абарҭқәа зегьы разгәаҭарагьы акырӡа аҵанакуеит, хымԥада, аҭҵаарадырраҿгьы. Ус анакәха, ҳара иаҳҳәарц ҳалшоит, ҳаргьы убраҟа ҳаҟоуп, абарҭ еиқәырԥхьаӡаз рҿы, ҳара ҳажәларгьы урҭ ирхыԥхьаӡалоуп азыҳәангьы. Иахьа абра хықәкыла еиҿаҳарԥшыр сҭахуп Аԥсны аԥсуаа рҿы иҿиаз амиф, адунеи зегьтәи аӡхыҵра иаҭаху амифқәеи, иара убас Индиа ажәлар рмифи, ашумерцәа, Вавилон аҿиара зауз амифқәа, иара убасгьы аԥсуаа ртрадициатә культураҿы анырра ду ҟазҵаз ақьырсиан дин ихадароу ашәҟәы, Анцәа иҟнытә адырра иааиз ала иахьа ажәлар ирымоу Абиблиа, иара убасгьы аԥсылман культурагьы анырра ҟанаҵеит Аԥсны акультура аҿиараҿы, ҳа ҳатрадициатә культура аҿы, уи Аҟорангьы, уи сара салалан исҳәаӡом, избан акәзар, урҭ, уи сара иҭызҵаауа среиуӡам, издыруагьы уи азы идуӡӡоуп ҳәа сызҳәаӡом, аха иаҳго иара абри ҳара ҳазҿу атема аиҿырԥшроуп. Зегьы раԥхьа иргыланы иҳәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳа ҳтәы хықәкыла ҳалагаанӡа адунеи аҿы, уи аҭҵаарадырҩцәа ирҳәоуп, саргьы исҳәо, зегьы раасҭа ижәытәӡоу асиужетқәа рышҟа иргоит ҩба, акы ашумер жәлар рҿынтә инхаз аҳәамҭа, ҩба Индиа аҿара змоу. Имаҷӡан акәзаргьы, убри сзааҭгылар сҭахуп. Индиа иҿиаз амиф излаҳәо, иҟоуп убраҟагьы асиужет. Уи излаҳәо убасоуп. Аӡәы ԥсыӡ икуан, аԥсыӡ шикуаз ԥсыӡк икит. Аԥсыӡ аацәажәан убыс аҳәоит: иаасуҳәоит, абааԥсы, сумшьын, срыцҳауп, сара дыррак сымоуп, убри адырра уара иузынсыжьуеит. Ауаҩы ирыцҳаишьан, аԥсыӡ аауишьҭуеит, иара убыс аҳәоит аԥсыӡ. Адунеи зегь аҿы ахлымӡаах ҟалараны иҟоуп, аӡхыҵра дуӡӡа ҟалоит, ухы уахәа. Схы сахәо џьеишьеит иара, аха иеиҳәозеи иара аԥсыӡ? Ус иҳәоит, насгьы абри, ишԥасҳәари, аиашька еиԥш абас иҟаҵаны, иашьак хәыҷ ҟаҵаны, убра уҭаацәа уманы уҭал, иҳәеит. Иара уи ауаҩ имаз иаҳәшьеи иареи ракәын, уаҳа иҭаҳсырҿио дыҟаӡамызт. Ари иџьеишьоит, аха абни аԥсыӡ иаҳәаз амш азы, убри аӡхыҵра дуӡӡа аныҟала, иара ирмазеин имаз аиашька иаҳәшьагьы, насгьы иара арбаӷь иман, аҩнаҿы рбаӷьк рыман, абарҭ лҭартәаны амшын аӡы ихылуеит. 40 мшы анааҵы, аӡы тәоит, аӡы тәоит, аха дара ус ишыҟаз, аиашькаҿы ишҭатәаз, Рама, ижәдыруеит, сгәы иаанагоит, ррелигиаҿы иҭыԥ, Рама деимдо дышнеиуаз акәымкәан, арбаӷь аҽҭыбжьы иаҳауеит, арбаӷь аҽҭыбжьала даргьы еиқәирхоит, абас иҟоуп убри аҳәамҭа. Ари Индиаҿы иаазоуп. Иаагап ашумерцәа рҿы уи шԥаҟоу, амотив. Ашумерцәа рҿы абас иҟоуп. Ашумерцәа рҿы анцәақәа ааидтәалан, анцәахәқәа, убыс ирыӡбоит, ианаҳҵап адунеи ауааԥсыра, быжьҩык аҳәсақәеи, быжьҩык ахацәеи. Иаԥырҵуеит убарҭ быжьҩык ахацәеи быжьҩык аҳәсеи ирыхшаз адунеи зегьы уаала идырҭәит, ауааԥсыра ҿиеит. Акыраамҭа ус иҟан, ус ишыҟаз акәымкәан, абарҭ ауаа убысҟак реӷьбжьы духо, убысҟак ицҭәаны аԥсабараҿы иҟалеит, анцәақәа убарҭ ршыкьыбжь рхы иаламӡо аҟынӡа. Анцәақәа ааизан ус рҳәоит: шәанаџьалбеит, ари иаԥаҳҵаз зусҭцәада, адунеи иқәҳҵаз зусҭцәада, атәыла бгеит, арҭ рычҳара уадаҩуп, иакәым ҟаҳҵазаап ҳәа. Убысҟан анцәахәқәа ирыӡбоит абарҭ дара рхаҭа ианырҵаз ауаа адгьыл аҿы иқәаҳхып ҳәа. Ачымазара ҟалоит, зны идырҿиуеит, аха зегьы агаӡом. Нас аарҩра бааԥсы, Абиблиагьы шәгәаланаршәоит ҳәа сгәы иаанагоит, Аҟаран аҿгьы иҟоуп. Аарҩра бааԥсгьы ҟарҵоит, аха уигьы рмыхәаӡеит, ианырмыхәа аӡхыҵра дуӡӡа ҟарҵоит. Аха убри аамҭазы анцәа дхазҵоз, нас анцәа ҳәа аԥсышәала исҳәоит сара, адунеиаҿы хыхь иҟоу ҳәа дхазҵоз ауаҩԥсы, ауаа дрылаланы убыс иҳәо далагоит, аӡхыҵра ҟаларц уамак шагмыз. Сшәыҳәоит, абааԥсы, ҳаалагыланы аԥсаҭатәқәа ҟаҳҵап, анцәа ҳиашьапкып, анцәа ҳиҳәап, аха уи заҳуаз аӡәгьы дҟамлаӡеит. Иара аӡәы заҵәык, иара иаҳаит иазҳәозгьы убри иоуп, нцәак игәы иамуз иеиҳәоит, абри иара анцәа дхазҵоз аӡә дыҟан, убри аӡәк иеиҳәоит, абааԥсы, аӡхыҵра дуӡӡа ҟалараны иҟоуп ҳәа агәҽанҵара ииҭоит. Ари агәҽанҵара зиҭаз иреиҳәоит, аха ихаҵгылаз ҳәагьы уаҩы дзыҟалаӡом. Дҟалоит аӡәы заҵәык, ԥҳәыск, убраҟагьы иҟоуп убри асиужет ихәыҷны, аха ԥҳәыск, убраҟагьы ҳхы шԥеиқәҳархои ҳәагьы, убраҟагьы иҟоуп аӷба, цәырҵуеит уаҟагьы. Абарҭқәа зегьы рышьҭахь аӡхыҵра дуӡӡагьы ҟалоит. Аӡхыҵра дуӡӡаҿгьы ишыҟоу еиԥш, уаҟа амала абраҟа изгәаҭатәу убри иоуп, бжьаха-бжьы мш роуп уа аӡхыҵра аныҟаз, ашумерцәа ирҳәо аҿы. Бжьаха-бжьы мш рышьҭахь адунеи аҿы аӡы лаҟәуеит, икабоит аӡы, уи нахысгьы аҿиара абри иеиқәхаз, анцәа дхазҵоз, дара ирҳәо заҳауаз, убри заҵәыки иҭаацәареи роуп иаанхаз ҳәа иԥхьаӡоуп, нас уантәи аԥсҭазаараҿы аҿиара ҟалеит ҳәа. Абарҭ ааганы изысҳәо убри ауп, абарҭ иабантәи, избан абарҭ ашумерцәа рҳәамҭақәа ҳара ҳзы крызаҵанаго? Акы, ижәдыруеит, иҟоуп аҭоурых аҿы агипотеза, аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа убрантәи, ҳаԥсуаа рхылҵшьҭрақәеи Месопотамиа ахылҵшьҭреи ахацәа ижәдыруеит, ҳҵарауаҩ дуӡӡа Владислав Григор-иԥа ахацәа ҭызҵаауаз ииҳәахьаз, уи инаимадангьы аҵарауаҩцәа иаӡәыкымкәа ирҳәахьеит уи агәаанагара. Аҵарауаҩ дуӡӡацәа адунеи зегьы аҿы еицырдыруа, еидырҳәалоит ҳхылҵшьҭра ахыҵхырҭақәеи дара арҭ ажәлари. Убри азы ихадароуп. Уи азы ихадароуп, еиҭа избан акәзар, убырҭ аҳәамҭақәа зныз атабличкақәа ԥшаан, ижәдыруеит дара Вавилон уи аҿиара шамаз аҩырақәа, 20-тәи ашәышықәса рзы убри атаблицаҿы убыс ианын, абри адунеи зегьтәи аӡхыҵра ҟалеит, Иара абри ашәҟәгьы убри иҟалаз анаҳҵеит, 17-тәи ашәышықәса ҳара ҳиара ҟалаанӡа. Уи акәым, аҵарауаа лалаган ирыԥхьаӡеит. Нас уигьы гипотезоуп, ииашаӡазаргьы ҟалап, аха агипотеза аиашаҿы унеиаанӡа гипотезагь ҟалароуп. Убри азыҳәала, 33 000 шықәса ҳара ҳиара ҟалаанӡа ҳәа, убыс еиԥш арыцхәгьы дара ртәала ишьақәдыргылеит. Уи ҳара ҳазы кырӡагь аҵанакуеит. Шьҭа ҳазхьаԥшып аԥсуаа рмифологиаҿы ишыҟоу. Аԥсуаа рмифологиа ҳанахцәажәо иҳәатәуп, абраҟа ишубо, ашумерцәа, Индиа ажәлари рҿы еиԥш ишҳамоу ҳара ҳхатәы сиужетқәа. Изахьӡузеи ҳхатәы сиужет? Ҳара Аԥсны, аԥсуаа ҳҿы иҿиаз, ҳара ҳаԥсҭазаара аҟнытәи иааганы иаҳҳәаз, иеиҭаҳҳәаз, иахьа уажәраанӡа ҳабиԥарақәа ирзааҳгаз. Сгәы иаанагоит, ирацәоуп авариантқәа, аха еиҳа акы алкааны аӡбахә сҳәар сҭахуп, избан акәзар, уи зегь раасҭа ижәытәӡоу аелементқәа амоуп ҳәа. Иахьӡуп иара «Ахаҳә еиқәаҵәа». Ҭаҳмадак харантәы даауан, ҵхагәҭаны. Дшааиуаз, дааԥсаны дыҟан, иара амлагьы дакуан. Уԥшәма, иҳәан, мӡырхак гәарак днадгылеит, аӡәгьы ашә ааимыртит. Днадгылеит аҩбатәи агәара, уаԥшәма, шәыҟоума, иҳәан, аӡәымзаргьы аҭак ҟаимҵаӡеит. Даҽаџьара днеин ибжьы наиргеит, убри аамҭазы аӡәы ахышә ааиртын ус иҳәоит: «Иҟои, ара ҵхагәҭаны уҟаауа узҳалоузеи? Узлааз амҩа удыруазар, ухынҳәны убрахь уца», иҳәеит. Дгылан дхәыцуеит аҭаҳмада, иҟалеи, аӡәыр иҳәахьоума, Аԥсынтәыла аԥсуа игәараҭаҿы асас аҩныҟа уааи, амҩасҩы изагәашә аадмыртуа, аҩныҟа уааи рымҳәо, бысҭа ҿыхракгьы анырымҵуа ҳәа, абас дхәыцуеит, игәы иаларсны. Дышхәыцуа дышгылаз акәымкәа, илаԥш нақәшәоит харамкәа иҿаԥхьа ишьҭаз ахаҳә еиқәаҵәа. Ахаҳә еиқәаҵәа днықәгылан, убыс иҳәоит: «Абри еиԥш аламысдара, абри еиԥш ауаҩымра аазырԥшыз, абри зыгәыла ахаҳә еиқәаҵәа иеиԥшхааит рыԥсҭазаара», ҳәа абас дшәиуеит. Ахаҳә еиқәаҵәа лбааха имаӡаӡакәа идыдуеит, имацәысуеит, ақәа кыдхаҽаура иалагоит, аԥша ӷәӷәа ҵысуеит, ахлымӡаах захьӡу ашҟа ахы рханы. Амацәыс аимҟьара иналҷҷаны илаԥш нақәшәоит цәашьык ҭааӡа. Ацәашьы хыркыз данымҩахыҵуеит. «Аԥшәма, уҟоума?» ҳәа еиҭа ибжьы наиргоит. «Аԥшәма дыҟагәышьам, аха ҳара ҳаҟами», лҳәан, ԥҳәыск даадәылҵуеит, аҩныҟа длалгоит. Данлалгалак ахәышҭаараҿы арлаҳәа зыԥсы ҭаз амца ахаԥсы ҭан, амцаҿы хәыҷык дҟуҵәуо дтәан. Ласба шкәакәа хәыҷыкгьы авара итәан. Иҟалеи, избан асаби дзызҵәыуои ҳәа данлазҵаалакгьы лҳәоит, абра, лҳәеит, амла дакын, иҿасҵо сымам, нана, лҳәеит. Иҿасҵо сымам, аха абра ахаҳә шкәакәақәа чуан иҭасыԥсан, амца иахакны ҳанчуангьы агәараҳәа илашуа, убарҭ ҳампалу џьысшьоит, уажә ижәны иҿасҵоит ҳәа дазыԥшны дтәоуп, лҳәеит. Иара ҿымҭӡакәан дҩагылан ус иҳәоит: «Абриоуп ибасҳәо, базыӡырҩ, иҳәеит. Ахлымӡаах ҟалоит абыржәы адунеи аҿы, адунеи ааҳәараны иҟоуп. Сара санцалак ашьҭахь бхәыҷы даабыдкыланы ашә аабыртуеит, нас бара бхаҭа иҟабҵо ахала ибнарбоит», ҳәа леиҳәоит. Иаргьы дцоит, уамак рацәак мҵыкәа атәыла бгоит, аҳәҳәабжьы, аҟаабжьы. Ларгьы дындәылҵны ашә аалыртызар, мҩахәасҭа хәыҷык иаҵәаӡа инашьҭын. Лхәыҷы даалгәыдларҟәыҟәлан, ласба шкәакәа хәыҷгьы лҩыҵра иааҵалкын, абри амҩахәасҭа хәыҷы даныланы дцоит. Абри зегь раасҭа ижәытәу, насгьы Аԥсны аҿиара зауз амифтә ҳәамҭақәа рсиужетқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иҟоуп иҵегьы, иҟам ҳәа сҳәаӡом, аха абри иаҳа ҳара аԥсуаа иаҳтәуп ҳәа убыс агәаанагара ыҟоуп. Адунеи зегьтәи аӡхыҵра иазку, ҳара иаҳҳәеит, иҟоуп, урысшәала исҳәоит, аха саҭашәымҵан, теориа заимствования, аимадара, даҽа культурак аҿынтә иҳауз асиужетқәагьы ыҟам ҳәа сҳәаӡом, избан акәзар, аԥсуа жәлар адунеи зегьы иалхәаданы иҟаӡамызт, адунеи зегьы еснагь ирымадан, убри аҟнытәи араҟа итәымӡамызт ақьырсиан динхаҵарагьы, итәымӡамызт уи иашьҭалан иааиуаз аԥсылман динхаҵарагьы, дара рхатәы динхаҵара, дара рынцәахәы, еснагь дара рзы ҳаҭыр дуӡӡа шиқәызгьы. Ақьырсиан абраҟа аԥхьа исҳәар сҭахуп, рмифологиатә ҳәамҭақәа рҿы даараӡа анырра шыҟанаҵаз, хымԥада, ақьырсиан динхаҵара, ақьырсиан динхаҵара атәы бзиаӡаны иҳазҳәо, аартра ду зныԥшуа Абиблиа. Абиблиаҿы иҟоу асиужетқәа ирзааигәоу амифтә ҳәамҭақәа, адунеи зегьтәи аӡхыҵра итәоу амифтә ҳәамҭақәа ҳаргьы имаҷӡамкәа иҳамоуп, имаҷымкәа акәым, иаҳҳәар ҟалоит, урҭ зегьы циклк аҿы еизганы, ақьырсиан Абиблиа аҟнытәи аԥсуаа ироуны идырҿиаз, адунеи зегьтәи аӡхыҵра атәы ҳазҳәо амифтә ҳәамҭақәа рцикл ҳәа ҳҳәаратәгьы иҟоуп. Салалацәан исҳәом, аха аиҿырԥшразы исҳәоит, аԥсуаа, раԥхьа аԥсуа жәлар рҿы ишыҟоу ҳәаны, иара ақьырсианра, ақьырсианцәа рышәҟәы ду, рыԥшьашәҟәы ду аҿы ишыҟоу акырӡа иазааигәоуп, аха дара рхатәы елементқәагьы рацәаны иалагылоуп, хымԥада. Аԥсуаа уи зегь раԥхьа иргылангьы еиқәшәоит иара аамҭа иарбоу ала, асиужет еиҿыртәашьала акыр еиқәшәо иҟоуп. Араҟагьы иҳәоит, 40 уахи мши илеиуан ақәа аҟәымҵӡакәаны ҳәа. Араҟагьы иҟоуп, хымԥада, абри аԥхьа алагашьа, ҳаинформантцәа ралагашьа заҵәык ауп ишәзаазго, избан акәзар, уи иаҳәо даараӡа ирацәоуп. Убыс иҳәоит, днаԥшы, анцәа ила иабоз игәамԥхеит. Ҳаи, абарҭ реиԥш иҟаз ауаа сара исшама? Ирыхьзеи, шәанаџьалбеит? Арҭ зегьы, ишԥасҳәари, сара исшаз ракәымкәаны рхы шԥамҩаԥыргои? Арҭ, иҳәеит иара, иҟасҵароуп, ирыцқьатәуп адунеи, адгьыл, ахаҿы. Иҳамрыцқьар, иакәым ахь ҳкылнагоит, аха аиакәымгьы ҳмыхьроуп, сара иаазго аԥсуа миф аҟнытәоуп, аиакәымгьы ҳмыхьроуп ҳара ҳәа даарыԥхьан, рҳәеит, иара ирылеиҵуеит иԥаҳаимбарцәа шаны, уамак шәмыхьааит, аха шәара ажәлар шәрылаланы аҭагылазаашьа шыҟоу цқьа игәашәҭ ҳәа, амифтә ҳәамҭа ишаҳәо алоуп сара изысҳәо. Аԥсуа миф аҿы. Абас ажәлар, убри асиужетқәа рацәаӡаны иҟоуп зегьы, араҟа аамҭагьы маҷны иҳамоуп, аха абраҟа иҟоу убри иоуп, акы 40 мшы ицон, 40 мшы ицон акы, насгьы араҟа дыҟоуп анцәа, анцәа ҳәа еилкаауп, ара дыҟоуп Нои, аԥсуаа рҿы уи зны Ныҳә ԥеимбар ҳҳәоит, зны ус Нои ҳанаҳҳәогьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, ари иҿынтәи абри иоуп ианакәызаалакгьы ажәлар ирылаланы, анцәа иусгьы, иаҳҳәап, еснагь ирылазырҵәоз, насгьы аԥсуаа џьара раԥсуара рхашҭны, рынцәахаҵара рхашҭны, рхы рымхаԥагьаны ианыҟалалакгьы, абааԥсы, анцәа иахь еснагь ҳхьаԥшлароуп ҳәа зҳәоз, уи, хымԥада, уигьы ыҟоуп. Насгьы иара аԥсуа ҳәамҭаҿы еиҳараӡакгьы ҳара абраҟа иара Абиблиа аҿынтә иааҳгазаргьы, аԥсуа аҿиара шоуз ауп ҳара ҳзы иаҳа интерес иамоу, хымԥада. Аҿиараҿы иубоит, иаҳҳәап, ижәдыруеит, аӡы анкабалакгьы аӷба ԥҽха ахықәу Арарат ашьхаҿоуп ҳәа. Аԥсуаа рҿы уи Иарцахә ҳҳәоит, насгьы абра ахьӡ шәасҳәар сҭахуп, уаршәи ҳәымҩа акаҵәараҿы. Аԥсуа мифологиатә ҳәамҭаҿы усоуп ишарбоу, дара рышҟа ииаганы, уигьы амифологиа иара иаҟазшьоуп, ҳара дара рҭыԥ ашҟа ииаганы ирҳәоит, убраҟа аӷба ахьҿықәсылаз уброуп. Аха абраҟа, иаҳҳәап, иҟоуп иара убасгьы, ақьырсиан шәҟәыԥшьаҿы ишаҳәо еиԥш, араҟагьы ижәдыруеит, уаҟа издыруа ара шәыҟоуп, хымԥада, убраҟа, абраҟагьы иеиқәхо иара Нои, иара иҭаацәара, иара убасгьы, иаҳҳәап, иара рызегьы, иҳәоит, анцәа убыс иҳәоит, нас, ажәла аԥсабараҿы иҟоу зегь рыхкы, аԥстәы, аԥсаатә, рыкака, рызегь рыхкы адунеи аҿы иныӡӡаар иҭахым, егьа дрықәгәамҵзаргьы, иара ихәыҷқәа ҳамеи зегьы, дҳақәгәамҵзаргьы, иара ииҭахыз иаҳнарбо адунеи аиҭарҿыцра, арыцқьара, ҳаиӷьны ауаҩытәыҩса аԥсабараҿ иҟоу ауаҩытәыҩса, аԥсадгьылаҿ иҟоу ауаҩытәыҩса иҵегьы деиӷьны дҟаларц азыҳәаноуп рыкакы ишаанижьуа, избан акәзар, зынӡа, иаҳҳәап, уажәы ашумерцәа рынцәахәқәа рҿы ишырҳәо зегьы, зегь нырҵәатәуп, зегь нҳарҵәат ҳәа акәымкәаны, араҟа егьумҳәан, убыс иҟоуп иара, иаанхоит, рыкагьы рыхкгьы аанхоит, аԥстәгьы аԥсаатәгьы. Уи аԥсқәа аԥсаатәқәа, уи аӡхыҵра, адунеи зегьтәи аӡхыҵраҿы аконтаминациа ыҟаны, иҿыц амифқәа иҵегьы аԥстәқәа аԥсаатәқәа, дара рҟазшьақәа зыхҟьаз ҳәа иуҳәаша даараӡа ирацәоуп, аха уаанӡа ҳаламлакәа, абраҟа исҳәар исҭаху убри ауп, абраҟагьы дыҟоуп иара Абиблиаҿы еиԥшгьы аԥҳәыс, Абиблиаҿы ус иҟоуп, нас, абас аилаҩынтра аныҟала, аԥҳәыс абри ауасҭацәа аӷба зыргылоз, убри дырхашҭын ҳәа иҟоуп, нас ианигәалашәа длышьҭаланы данеимдо диԥшаауеит. Лара ус лҳәоит, аиеи, лара илызгәамҭаӡеит абри адунеи зегьтәи аӡхыҵра шыҟаз, абни ацхыраара рылҭахьан ауасҭацәа, акрырҿалҵон, рхәы аалгалон азыҳәаны. Абас еиԥш иҟоу аиҿартәашьа амоуп, хымԥада, ари иаҳа иуҳәар ҟалоит Абиблиа аҿынтәи Аԥсныҿ иара ззауз аҳәамҭа иҵегьы иацҵаны, ишԥасҳәари, аԥсуацәа хаҵаны, иара адгьыл аҿы аҿиара ахьаиуз, абра аҿиароуп ара иҟалаз, иара раԥхьаӡа, ишԥасҳәари, ҳара ҳакәӡам хымԥада иаԥызҵаз, аха ҳара иҵегьы ҳхы иаҳархәо ҳажәа арҿиараҿы, ҳҭоурых аҿы иахәҭакны иҟаҳҵеит. Зегь аныԥшуа иҟоуп, ҩбагьы сҳәарц исҭаху, имҳәакәа уигьы ҳзавсӡом, аԥсылман ԥшьа, уигьы ԥшьоуп, хымԥада, шәҟәы Аҟаран аҿы уи атәы шыҟоу. Абраҟа иҳәатәуп, убраҟа абри Аҟаран иҟанаҵаз анырра ҳзырбогьы, адунеи зегьтәи аӡхыҵра иатәу аԥсуа мифқәагьы ыҟоуп. Убри абраҟа уа иҟақәоу ҳәа ҳазааҭгылозар, иреиуоуп, иаҳҳәап, абри еиԥш иҟоу алементқәа, дара рыхьӡқәа, иаҳҳәап, аԥеиҳамбар иӡбахә ҳҳәома, Аллаҳ, ирацәаны иаҳԥылоит. Иҟоуп иара убас иҵегьы асиужетқәа, уи, иаҳҳәап, Ирак, Џьуди ашьхаҿы ҳәа уи нас иара атәала иҟоуп, избан акәзар, атәала иҟоуп. Нас иаҳҳәоит, зынӡаск иеиԥшу ахьызбаз елемент ахьыҟоу, аԥсуа мифкаҿы убыс иҳәоуп, абри аҭакәажә ауасҭацәа акрырҿазҵаз аҭакәажә уаҟагьы дырхашҭит ҳәа иҟоуп, дихашҭит, аха данибалакгьы ус лҳәоит, ҳаи, ди, бара беиқәхазаап аниҳәалакгьы, иҟазгагьы лымбаӡеит, амала акызаҵәык лҳәоит, сара 100-к хыланы, лҳәеит, убри збеит, лҳәеит, амала сырахә гьежьны ианаауаз рҟәаҟәа аԥслымӡ ықәын, лҳәеит. Уи, аиеи, Аҟаран аҿы убри иашьашәыла убас иҟоуп, хымԥада. Уи еиԥшны аиҿыбаарақәа ахьыҟоу рацәоуп. Ара сара салацәажәаӡом, иаҳҳәап, иҟоу аимак-аиҿакқәа, ақьырсиан, аԥсылман, Аҟарани реимадара, реиҭахылҿиаара уи атәы хазуп. Уи зегьы сара акызаҵәык ауп исҳәо, рызегьы Анцәа иҿынтә иҳауазоуп, адырраԥшьақәа роуп, рызегь ҳара акгьы ҳацәтәымӡам, аха ҳара зегьы раԥхьа иҳаргыло ҳара ҳанцәа ду иоуп, ҳанцәа ду иоуп, анцәақәа зегьы уи ила, анцәақәа зегьы ҳара убыс аԥсуа зегь раҵкыс ҳара иаҳгәаԥхозароуп, зегь раҵкыс ҳара ҳазхьаԥшуазароуп ҳәа сгәы иаанаго акызаҵәыкгьы исҳәар сҭахуп. Ҳара аԥсуаа ибзиаӡоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит. Убри аԥсуа ифилософиаҿы убри аҩыза ахәыцра ыҟоуп. Уара, Анцәа дыҟоуп. Уи ихьӡ ажәларқәа зегьы рҿы еиԥшымзар ҟалоит, аха ҳара ҳзы зегьы, адунеи зегьы зшаз, ауаагьы зшаз, зегьы знапаҿы иҟоу иара иоуп. Абри ауп аԥсуаа рзы ихадароу, уи еиҳау мчы ыҟамзаргьы ҟалап. Уи акы, ҩбагьы ушьҭа алкаақәа ҟаҳҵап. Абра араԥхьа саналагоз исҳәеит, аԥсуа жәларгьы, ауаҩытәыҩсагьы еснагь рҿаԥхьа иқәдыргылоит абарҭ азҵаарақәа. Адунеи шааҳәуа рдыруеит аԥсуаа. Уи зны-зынла ус рҳәоит, адунеи ауаҩытәыҩса иеиԥш иажәыр ҟалоит, ахы аҿаԥсахыр ҟалоит ҳәа. Уи гәаанагара, ҩбагьы адунеи ааҳәраҿы ауаҩытәыҩса ихароугьы рацәоуп. Абарҭ амифологиатә ҳәамҭақәа рҿы абри иаҳҳәаз актәи авариантгьы хымԥада иҟазар ауеит, адунеигьы иара аҿиара, иара ахатәы принцип, аԥсабарагьы ахатәы принцип амоуп, ҩбагьы акырӡа аҵанакуеит ауаҩытәыҩсеи аԥсабареи аԥсҭазаареи реимадара, дара-дара реизыҟазаашьа. Абарҭ аҳәамҭақәа излаҳдырбо ала, еснагь аԥсҭазаара ыҟазаауеит, ауаҩытәыҩса иҿаԥхьа еснагь ауаҩра аԥыжәара аиҭозар. Иарбанзаалакгьы ауаҩра анаҳҳәара зегь ыҟоуп, усасдкыларагь ыҟоуп, урыцҳашьарагь ыҟоуп, увара иҟоу ауаҩы игәаҭарагь ыҟоуп, адунеи зегьы сара, адунеи зегь знапаҿы иҟоу аӡәы заҵәык анцәа иоуп. Егьырҭ зегьы ҳара-ҳара иара ихшара ҳауп, ҳара-ҳара ҳгәеибаҭаны, ҳара-ҳара ҳагәшәа еибакны, убыс ҳҟалар, еснагь анцәа игәаԥхара ҳамазаауеит. Абри иоуп зегь раасҭа ихадараны иҟоу абарҭ амифтә ҳәамҭақәа зегьы рҿы. Насгьы аԥсуаа ҳаргьы иаҳхамоу, даргьы ҳхамоу, уигьы ҳара ҳгәы шьҭнахуеит, хымԥада, аха агәышьҭыхра инамадангьы, ҳара еснагь ԥхьаҟа убри аҩыза, абри ахԥатәи атрагедиа ду аӡхыҵра, адунеи ааҳәра, Анцәа убыс адырра ауаа изриҭо убри ауп, ҳхыбаҩқәа изриҭо, убри адырра ишьҭуеит иара аԥхьа. Убри ҟалар ҟалоит ҳәа, убри ҟалозар иҟамлара азыҳәаны ҳара иҳалшари, ҳара иаҳхарахари ҳәа еснагь ҳазхәыцроуп, убри ауп зегь раԥхьагьы амифтә ҳәамҭақәа рҿгьы хшыҩҵакысгьы, философиатә еилкаарасгьы иҟоу ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәҳәаз, нас, аԥшьҩырақәа рҿы еилкаауп маанала, ажәытә адунеи аҿы иҟақәаз ахҭысқәа зегьы маанала аԥшьҩырақәа рҿы, Абиблиаҿгьы, Аҟәырҟанаҿгьы, аԥсуаа ҳтәаҿгьы убыс маанала зегьы абраанӡа иаҳзааиратәы убыс ианҵаны иҟоуп, еилкаауп. Абыржәы уаазхәыцыр, абыржәтәи аамҭа ҳазҭагылоу, са излазбо ала, жәытәнатә аахижьҭеи адунеи ахала аҽарыцқьоит, убриоуп иаанаго, убра иану. Иахьа абри саҭамыз иахьеиҿсыԥшаха ауаҩы аҵа аниқәԥапа убри ҳаҩызоуп. Иахьа ҳазегь ҳақәԥапан адунеи акраҳзалҵшәаауазар ҳәа ҳаҿуп, адунеи ишнеи-шнеиуа ахала аҽарыцқьарц иақәнакыр ауеит еиҭа, ааира иаҿуп шәа ишышәҳәаз иара. Аҟәырҟанаҿгьы уагьы иҳәоит, Абиблиаҿгьы иҳәоит аҽарыцқьара аамҭа шааиуа. Абри уажәшьҭа анцәа иџьшьоуп, ирацәаҩны еилыркаауа иалагеит. Иара адин знапы алаку рыдагьы аҵарауаагьы ирацәаҩны еилыркаауа абри аҭҵаара шәызҿу егьиу зегьы аҵарас исымоу абри ишәԥырхагои, аҵарауаа шәҽааибыҭаны, адинуаа шәҽаарыдкыланы абри изҿу анефть ацхроума, абри изҿу зегьы аанкылара. Избанзар, ҳхала, саҭамыз иахьысҳәо, сажәала излаҟамлаша ҳхажра ҳаҿуп. Сара салан исҳәар сҭахӡам аекономиа, абизнес, уи сара зынӡа истәымоуп аполитикагьы. Аха акызаҵәык исҳәар исҭаху убри ауп, аекономикагьы, аполитикагьы урҿиар ҟалоит аԥсуара шьаҭас иаҭаны. Зынӡаскгьы агәра згоит, абизнес аԥсуара аԥҟарақәа рыла Аԥсны аҿиара ҟалар, даҽазныкгьы адунеи зегь аҿы ҳахьӡ ибзиаӡаны, убри аԥҟарақәа, аԥсуара аԥҟарақәа рыла абизнес ҳазнеиуа ҳҟалар, абизнесгьы ацқьара амаӡам ҳәа ҳара иаҳзыҳәаӡом, ацқьамра ахьыҟоу уи бизнесӡам, уи закәугьы еилкаауп. Убри аҩыза аԥсуара иамоу ацқьара, абизнес, убри иаҵаҵаны Аԥсны абизнес ҿиауа иалагар, сара сгәы иаанагоит, уи анцәа игәаԥхо усынгьы ҟалоит, иара адунеи зегь аҿгьы даҽазныкгьы ҳҿырԥшыгап ҳәа, ҳҿырԥшыгахоит ҳәа. Уи акы, ҩбагьы анцәа анефть аниша ауаҩы даламкьысааит ҳәа имшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽа усуп, убри аусгьы азнеишьа, амаршәа кны, аԥсабара иаҿамгыло, азнеишьа ԥшааны, ауаҩы иԥырхагамхо, аԥсабара иаԥырхагамхо, иара ихы иаирхәаша анцәа ииҭоит, аԥсуаа ирымоуп, ауаҩы даниуа шәымшәан, ахәыҷқәа шәхылҵра, ииуа иҿаҵахәы анцәа ицишуеит ҳәа. Анефть аныҟаиҵа, уигьы ҳара ҳҿаҵахәны иҟаиҵеит. Даҽа усуп, ҳара уи ахархәашьа ҳақәшәар. Ахԥатәи аҭамзаара дуӡӡа шьҭасҵо, сара сгәы иаанагоит, ҩыза ҵак ашәымҭаӡеит, аха абри ажәа маана, анцәа ихаҵара хәыҷӡак иатәымзар ҟалап. Анцәа амаанала дҳаҵахәмарӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Аха сара агәра хасҵоит, шәара ишәҳәар, ишәҳәо уи амаана абзиара иацу атәоуп хымԥада. Аха, аиеи, аметафорагьы ҳҳәоит. Избанзар, анцәа маанала даҳзыҟалаӡом. Ҳмаанадагьы ҳаилыркаашьа дақәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽа усуп, агәҽанҵара иҳаиҭо ҳҳәап, аиеи? Избанзар, Ирма Анцәа дҳаижьоит, дҳаҵахәмаруам ҳәа сгәы иаанагоит. Усгьы шәара ишәҳәарц шәгәы иҭаӡамызт, жәаҳәарада, ну, метафорала акәхап, аиеи. Нас амифологиа ҭызҵаауа среиуаӡам, аха ажәларқәа ирымоуп, рмифологиаҿы иаҳҳәоит, адунеи ааҳәра хәынтә иҟалахьеит ҳәа. Аԥсуаа рҿы ҩынтә иҟалахьеит ҳәа убас шәҳәоит, ус ами? Иаҳцәыӡыз акыр ыҟоума абраҟа, мамзаргьы иаҳа ижәытәу ажәларқәа ыҟазу ҳара ҳаасҭа иаҳҳәап? Ҳҿынаҳхар, иаҳараӡак атопонимика иазку аҳәамҭақәа рыла, хәынтә акәым, жәантә иааҳәхьеит ҳҳәаргьы ҟалоит. Сара ара иаазгаз адунеи аҿы иаҳа иҭышәынтәалоу, еиҳа иазхаҵоу авариантқәа роуп, акы. Ҩбагьы, аԥсуаа дара рхәыцшьаҿы, дара рыԥсабара, ргәынкылара, рыԥсҭазаара ирзыннажьыз, урҭ ишьақәдырӷәӷәоз рҿынтәоуп. Адунеи зегь рҿынтә. Аԥсуаа рҿгьы иакымкәа ирацәаӡаны ииашаҵәҟьангьы иҟоуп рӡиа-риҵа иазку, ишырҳәо еиԥш, аҭыԥқәа ирызку ахлымӡаахқәа, иаҳҳәап, Лызфа Итыш, Папанцҟәыр, иара аӡиа-риҵагьы шыҟалаз ҳәа аҳәара, ааи, урҭ рацәаӡоуп, урҭ иқәыԥхьаӡо алагар хәба ракәым, ирацәаӡангьы уцоит. Аха абри, ишԥасҳәари, абри зынӡа адунеи зегьы ҳәа аҿиара зауз, ажәлары зегьы еицырзеиԥшыз ҳанаҳҳәо, уи акәым, урҭ атеориақәа урылагар, иахьа адунеи аҿы еимазкуа рацәоуп, абри аҵааршә адунеи ахаҵәан ианыҟазгьы, убри џьара ҭыԥк аҿы иҟазма, кәакьҭак аҿы иҟазу, иара адунеи зегь, уи атеориақәа рацәаӡоуп, агипотезақәа рацәаӡоуп, жәаҳәарада. Аха ҳара ара иахьа ҳазлацәажәо, ишԥасҳәари, еиҳараӡакгьы амифологиаҿы ишьақәырӷәӷәаны, ишԥасҳәари, агипотеза ахьыҟам ыҟаӡам, аха гәаанагара еиҳа ҵарадыррала еиҳа иҭышәынтәалоу авариантқәа аазгеит. Убри азоуп убраҟа сзаанҿасыз. Акаамеҭ хәыҷи акаамеҭ дуи ҳәа рҳәоит. Ԥсыуа хаҵак иԥҳәыс дыԥсын, инапқәа игәыҵаԥсан, акаамеҭ хәыҷы ҟалеит ҳәа иҳәеит рҳәеит. Акаамеҭ ду анбаҟало ҳәа ианиазҵаа, са саныԥсоуп ҳәа иҳәеит рҳәеит. Уи еиԥш акаамеҭ закәу, уи дасу дзынио еиԥшроуп. Шәара ибзианы иазгәашәҭеит иҟалахьоу акаамеҭқәа рзын адырра шыҟало. Уи аԥшьаҩырақәа рҟны ирну, аԥхьаҟа ажәлар ирзыԥшу, макьана иҟәышу убри адырра змоу иакәымзар изызгәамҭо. Ажәлар игәарҭахьеит, уаҩ дук даныԥсуа, амза аҽыкәаҳа акәшан иҟоуп. Агәара ду акәшан иҟоуп. Аҽыкәаҳа акәшан иҟоуп рҳәоит. Уигьы ҳбеит. Мамзаргьы, бзиарак уаназыԥшу, цәгьарак уаназыԥшу, ԥхыӡла иубоит. Аӡә дааиран ианыҟоу лаԥықәшәак уоуеит. Уахәаԥшуазар, зегь акака дырга рымоуп. Аԥсуаа иаԥырҵахьоу, рыхдырраҿ иҟоу, ҳаԥсуа фольклор еиқәырхны ҳҟынӡа иааз, иаҳәои, аԥхьаҟатәи иҟаларан иҟоу дыргас иацуи? Хәыҷык иуадаҩзаргьы, нас, акык-ҩбак. Сажәлар ирымҳәоз са исзаагаӡом. Аиеи, аҳа. Иҟоуп, убригьы ақьырсианра еиҳа ианыԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҟоуп ҳәамҭак аҿы убыс ирҳәоит. Иисус аԥсуаа рҿы ирҳәо, Иаса Қьырса ажәҩан ахь данхалоз инацәқәа абас икын, ҩнацәкьыск. Абарҭ роуми? Абарҭ абас икын, аԥсуаа роуп уи зҳәо. Абас икны ажәҩан ахь дцон, рҳәеит. Уи иаҵанакуаз, иара аԥсуаа убыс ирҳәеит, нас, убри даҽазныкгьы дылбаараны дыҟоуп, знык акәым, ҩынтәгьы дылбаараны дыҟоуп. Вот убри данылбаауа, убысҟан иҟалар ҟалоит, адунеи ааҳәыр ҟалоит убысҟан ҳәа, даҽазныкгьы адунеи ахаҿы рыцқьо. Егьи, амифтә ҳәамҭақәа ус еиҭа иҟалараны иҟоу ҳәа зҳәо ҳәа сара исԥымлацт, иахьа изаҳго. Аха ус азҵаарақәа анраҳҭо, дара аҭаҳмадацәа убыс еиуеиԥшымкәа, сара абыржәы исызҳәаӡом еиԥшны ҭак ҟарҵоит ҳәа. Шьоукы ирҳәар ҟалоит, ԥша ӷәӷәак ҟаланы, ԥша ӷәӷәак ҵысны, рызегь еицҿакны ирҳәоит, иҟалараны иҟоуп ҳәа. Уи зегьы ирҳәоит. Иара уи акәым, абраҟа исҳәар сҭахуп, аԥсуаа рхәыцраҿы, рфилософиаҿы ишыҟоу, знык иҟалаз, ҩынтә иҟалаз, хынтәгьы ҟалоит. Ауаҩытәыҩса иԥсра, иҳамҳәои, илахь иануп, иануп данԥсуа, даниуа, диит, данԥсуа илахь иануп аеҵә икыдшәоит. Аха иԥсрагьы дахыԥар ҟалозаап. Знык дахыԥар ҟалоит, ҩынтә дахыԥар ҟалоит, ахԥатәи дзахыԥар, даанхоит акыр аамҭаӡа ҳәа. Аԥсуаагьы убыс, аԥсуаа миф исԥыхьашәахьоу шәасҳәоит, уажә исгәалашәеит, иҟоуп мифтә ҳәамҭак убыс зҳәо. Убри Иисус иаҳирбаз инацәқәа рыла адырга иаҳирбаз аныҟалак ашьҭахь, вот зегь раҵкыс интерес убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи аҳәуеит, аха убри ахлымӡаах ашьҭахь, уаҳа дыҩнеихаангьы хлымӡаах ҟалараны иҟаӡам, иҟалаӡом, ԥсрагьы ҟалаӡом, адунеи зегьы шәҭык какаҷла игәзырҳагаханы иҟалоит ҳәа. Вот убри аҩызагьы ыҟоуп, аҳәамҭа ыҟоуп. Убри са схаҭагьы ианысҵеит џьара, иара убригьы ыҟоуп. Егьыс Арда ииҳәаз избаҟало? Шьоукы ирҳәоит, ишԥасҳәари, аҭаҳмадак убыс сеиҳәеит, ԥхыӡырла убыс акырҵоит уи, ишԥасҳәари, ахәа кыббы абас избан ҳәа. Нас, убри ада уаҳа акгьы анысымҵаӡеит сара убри аҿы. Ахәа каббы избеит, убри ҟалар ҟалоит ҳәа. Ахәа каббы иахьӡу иаҵанакуа убри ауп, амца убри. Убри ала, вот, анцәа иҟоумҵан, анцәа ҳааигәа иаумган, ҳагәара ҳақәӡам, ажәлар, адунеи жәлар зегьы ҳаргьы рыгәҭа ҳаҟоуп, убри аҩыза ҟоумҵан, аха убри аҩыза агәҽанҵара ыҟоуп. Ус, уигьы ззырҳәо, иара аԥсҭазаараҿы аҟәыш уаа ыҟами, иаҳҳәап, ҳара иаҳмаҳаӡо, Арда ишиҳәаз еиԥш, ҳара иаҳмаҳаӡо, ҳара ҳагәнымҩны ҳаныҟалалакгьы, аԥсабара бжьгьы ҳмаҳауа, аӡәгьы ибжьы ҳмаҳауа, аха изаҳауа, еснагь изаҳауа аӡә дҟамлар ҟалаӡом. Убри убас еиԥш адыррақәа зауа, иаҳҳәап, аԥхыӡқәа зуа, иԥшьоу аԥхыӡқәа збо ыҟоуп, алаԥықәшәа зауа ыҟоуп, иара усгьы адыррақәа зауа ыҟоуп, злымҳаҿ изаҳауа ыҟоуп, абыржә ҳазцәажәо еиԥш. Убыс ала ирҳәахьоу, сара ианысҵахьоу, ҳәоу заҵәыкоуп, абри еиҭа даҽазныкгьы исҳәоит, ахәа каббы. Анцәа иумҳәан уҩыза ҟало, аха. Аха шәымбои, иҳамоуп ашанс. Вот. Иҳаиҭоит, Анцәа иҳаиҭоит. Абиблиаҿгьы жәдыруеит, Аҟәаранаҿгьы иануп. Зны абас ачымазара ҟалар, ҵысыр ҟалоит, убригьы гәҽанҵароуп. Зны иҟалеит аарҩра бааԥсы, аха убригьы ирзеилымкааит, уара еилышәкаа ҳәа Анцәа зегь уеиҳәоит. Убри уара иуаҳароуп, уара еилукаароуп, Анцәа зегь иҳәоит. Уамҩа уқәиҵоит, уабжьеи, уабжьеигоит.